Dai chyeju kaba sai law. Ya matut nna, Shayi Magawng Seng San Mai kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shayi Magawng Seng San Mai hpe Yesu mying hta shawk shaga ai law. Chyeju kaba sai. Matut nna, Shadang Labya Zai Li Awng kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shadang Labya Zai Li Awng hpe Yesu mying nsang hta saw shaga ai law. Dai chyeju kaba sai, ya matut nna, Shadang Nhtum George Brang Nan Awng kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shadang Nhtum George Brang Nan Awng hpe Yesu mying ningsang hta saw shaga ai law. Chyeju kaba sai, matut nna nambat 6 kaw hkru nna, Shadang 12 Nawban Mai kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shadang 12 Nawban Mai hpe Yesu mying hta shaw shaga ai law. Grai chyeju kaba sai, matut nna nambat 7 hkru nna, Shadang Zinwa Zau Sam Seng kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shadang Zinwa Zau Sam Seng hpe Yesu mying san hta shaw shaga ai law. she grau kaji pang nna, asak grau kaji ai ni, ndai zawn Chyum laika hpe grai mau na zawn re na, shingtawng shat lai mat wa ai, ya kaji pang KG ni gaw ya ndai kaw ngut sai re, sharin ya ai sharawma ni hte, lam shagu hta karum ya nga ai kanu kawa ni hpe grai chyeju dum ai law. Ya matut nna primary kaw na ni matut nna shingjawng hpang mat wa na re. Shawng ningnan hta Shayi Maran Alice Nangja Panseng kaw na shingjawng mat wa na re. Shayi Alice Nangja Panseng hpe Yesu mying hta saw shaga ai law. Ya ngai Esaia laika daw kaba 54, daw kaji 2 kaw na 5 hpe tsun na nngai. Na a sumsing lamu gaja, na shangun ai shara a magam ni hpe shanhte nawk ren dan na ga, lagaw ai ni, lawlawng ai, sumri ni hpe sharen da u, maigan ni hpe shangang shada u, kaning rai nme law, nang gaw hpa hpe hpai de, ren jang wa na nngai. Na a kashu kasha ni gaw maigan amyu ni hpe madun nna, si hkang le ai malai ni hta shangun na ma ra ai. Hkum san e nang gaw ya kaba hkrum na nngai, myi man hkum tsun e myi shada hkrum na nngai, kaning rai nme law, na hpa e hkrum ai ya kaba hpe nang mala kau nna, gaidam nna hkrum ai shadang hpang hpe hkawhkam de dun na nngai. Kaning rai nme law, nang hpe hpang da ai wa gaw, na a matu wa rai nga ai. Shi a mying gaw zaw nawn zaw ra aw ai Yehowa rai nga ai. Nang hpe hkye hkrang la ai wa gaw, Israela a chye pa ai wa rai nga ai. Hkungga ni a Karai Kasang shi hpe ngu na myit ai. Chyeju dum sai. Chyeju kaba sai, matut nna, nambat lahkawng hku na Shadang Maran Victor Zau Myat kaw na shang shingtawng wa na re. Shadang Victor Zau Myat hpe Yesu mying san hta saw shaga ai law. Na a sumsing lamu gajan ja ai, na shangun ai shara a magam ni hpe shanhte nawk ren ja na ga, lagaw ai ni, galaw ai, sumri ni hpe sharen da ai, maigan ni hpe shangang shada ai. Kaning rai nme law, nang gaw hpa dai hpai dai, gade ja wa na rai ta? Na a kashu kasha ni gaw maigan amyu ni hpe madu na kasi kasa re ai malai ni hta shangun nga na ma ra ai. Hkum san e nang gaw ya kaba hkrum na rai, myi man hkum tsun e myi shada hkrum na rai, kaning rai nme law, lamu e hkrum ai ya kaba hpe nang mala kau nna, gaidam nna hkrum ai shadang hpang hpe hkawhkam de dun na rai. Kaning rai nme law, nang hpe hpan da ai wa gaw, na a matu wa rai nga ai. Shi a mying gaw zaw nawn zaw ra ai Yehowa rai nga ai. Nang hpe la ai wa gaw, Israela a Ginhpa ai wa rai nga ai, mungkan ting a Karai Kasang, shi hpe ngu na malu ai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Matut nna nambat masum kaw na shang shingdawng wa na gaw, Lasang Pita re, Lasang Pita hpe Yesu mying nsang hta saw shaga ai law. Ngai na mying gaw Lasang Pita rai, Chyinraik ga tinang. Esaia laika daw kaba 54, daw kaji 1 kaw na 5, na a singtin hta madeng ja, na shaning rai shara a nba ga ni hpe shanhte naw hpyen ja mu ga, lahpaw ai mi hkinlawng e, sumri ni hpe shaden da u, mairat ni hpe shakang shakang u, kaning rai nme law, ngai gaw hpai de, hkra de, madeng ja wa na ndai, na kashu kasha ni gaw maiga amyu ni hpe madu madu nna, kasi kasang re ai mare ni hta shangun nga na mara ai. Chyeju kaba sai. Primary tam kaw na gaw, marai masum sha shang shingdawng ai hku re. Yawng hpe chyeju kaba sai, matut nna, ya, matut nna gaw, junior kaw na, ma ni matut nna shang shingdawng mat na re. Shawng nnan nambat langai hku na, Shayi Nang Zing Sen San kaw na shang shingdawng mat wa na re. Shayi Nang Zing Sen San hpe Yesu mying nsang hta saw shaga ai law. ging nga ai mi gyap ai ni hta mungga hpe madu yu nna, goi noi ai pyaw sha hpung gup hkam ra ai, tara na ai wa, dingman ai wa hpe n kaja ai hku maw nna, shi a wa n dik na wa yu ai, shi a nhtoi du na ra ai, dai matu chye nga nna, shi hpe mani kau da lu ai, shi htum ai ni hte yen ni hpe htum ai ni hpe jat kau nna, ra na ai ni, n shaw nna, dan shajeng nga ma ai, shanhte a matu tinang a sawng ginran wan na, shanhte a ndang ni mung ap ra na ra ai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law, matut nna nambat lahkawng hku na, Shayi Lashi Labya Je Pan Mai kaw na shang shingjawng mat wa na re. Shayi Lashi Labya Je Pan Mai hpe Yesu Mying Sang hta saw shaga ai law. Kawp tingnyang up hte teman ai tara agyi ni, dai ni du sa wa ai nu wa hpung mung sha ni yawng hpe, ngai Shayi Sha Lashi Labya Je Pan Mai kaw na du hkra jaw da nngai law. N shawp ai ni a 37 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 15, Dawi a matu. N shawp ai ni a lam myit hkum kahtet e, n hkru ai amu galaw ai ni hpe hkum manawn e, sindu zawn shanhte alawan dang kau ai hkrum nna, Zedekaya mahku zawn ning mat na ra ai. Yehowa hpe shamyet shanang nga nna, kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna, sadi saga hpe tam u. Yehowa hta shalawng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe hkam sham nga u, shi shabyin ya na ndai. Shi gaw na a dinghpring ai hpe sumrawng nhtoi zawn, na a dawdan ai hpe janhpu dingshinggan zawn shapraw da na ra ai. Yehowa a man e amu sha nga nna, shi hpe ala nga u. Myit magaw ai hku maw nna shabyin lu ai hte n hkru ai lam hta wung nga ai wa a jaw e, myit htet e, masin pawt ai kau u, n yung hkum bu e, myit hkum kahtet e, yubak sha pru na ra ai. N shawp ai ni hkang kau ai hkrum na mara ai. Yehowa hpe myit mada ai ni, lamu ga hpe madu lu na mara ai. Gade n na yang, tara lang ai wa nga nga lu na n rai. Shi shanu ai shara e tam yu yang, shi n nga ai. Myit grip ai ni mahtang, lamu ga hpe madu lu nna, angwi ahpyaw hta shalawng nga na mara ai. Tara nlang ai wa, dingman ai wa hpe n kaja ai hku maw nna, shi a wa up dik da wu ai. Shi a nhtoi du na ra ai, dai madu chye nga nna, shi hpe mani kau da wu ai. Nni nkri hkrum ai ni hte matsam mayan ni hpe kataw mu ga, lam ding dinghkan ai ni hpe sak kau na nga, tara nlang ai wa nhtu shaw nna n dang shajem ma ai. Shanhte a ntu tinang a sarum hta htingrang wa nna, shanhte a ndang ni mung agrawp mat nna maru ai. Chyeju kaba sai. Dai chyeju kaba sai law, matut nna, nambat mali, nambat masum hku na, Shayi Lazum Panseng ja kaw na shang shingtawng mat wa na re. Shayi Lazum Panseng ja hpe Yesu ningsang hta saw shaga ai law. Hkawk, tingnya up hte, teman ai tara agyi ni, tsawra hkungga ai hpung masha yawng hpe, ngai shayi sha Lazum Panseng ja hkungga jaw ai law. Ya ngai shakai na Chyum laika gaw, 37 lang na, shakawn kungdawn laika daw 1 kaw na 15 du hkra, Dawi a matu, n shawk ai ni a lam myit hkum kahtet e, n hkru ai amu galaw ai ni hpe hkum nawn e, tsindu zawn shanhte alawan dang kau ai hkrum nna, chulali ai nhku zawn myit mat na mara ai. Yehowa hpe shamai shanat nga nna, kaja ai amu galaw u, dai mung hta shanu nga nna, sadi saka hpe tam u. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpri ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na ndai. Shi gaw na a dinghpring ai hpe sawmrawng nhtoi zawn, na a dawdan ai hpe jam hpung ting shingkang zawn shapraw dan na ra ai. Yehowa a man e amu sha nga nna, shi hpe alang nga u, myit magaw ai hku maw nna shabyin lu ai hte n hkru ai lam hta awng nga ai wa a jaw e myit hkum kahtet e, masin, kawdai, kawku, n-yung hkum bu e, myit hkum kahtet e, yubak sha pru na ra ai. Shawp ai ni hkrang hkaw ai hkru na mara ai, Yehowa hpe myit kata ai ni, lamu ga hpe mu du lu na mara ai. Gade nna yang, tara nlang ai wa nga nga lu na n rai, shi shanu ai shara e tam yu yang, shi n nga ai. Myit dip ai ni hta lamu ga hpe mu du lu nna, amu yak kyaw hta sharawng awng na mara ai. Tara nlang ai ni, dingman ai wa hpe n kaja ai hku maw nna, shi a wa up dik da nga u ai. Shi a nhtoi du na ra ai, dai Madu chye nga nna, shi hpe mani kau da u ai. Nni nkri hkrum ai ni hte matsan mayan ni hpe kadaw mu ga, lam dingding hkan ai ni hpe sak kau na ma, tara nlang ai ni nhtu shaw nna, ndang shachyen nga ma ai. Shanhte a matu tinang a sagun hta hkingrang wa nna, shanhte a ndan ni mung agrawp mat na maru ai, grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai law, matut nna, nambat mali hku na, Shayi Tangbau Seng Mun Awng kaw na shingjawng mat wa na re, Shayi Tangbau Seng Mun Awng hpe Yesu ningsang hta saw shaga ai law. Hpe, teman ai tara agyi ni, dai ni du sa wa ai, nu wa hpung sha ni hte, nawng nang ni yawng hpe, ngai Tangbau Seng Mun Awng kaw na, hkungga jaw dan ai law. Ngai shatai na Chyum mungga gaw, 37 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 kaw na 15, Dawi a matu, n shawk ai ni a lam myit hkum kahtet e, n hkru ai amu galaw ai ni hpe hkum manam e, zingdu zawn shanhte alawan dang kau ai hkrum nna, salali ai mahku zawn myit mat na mara ai. Yehowa hpe shamai shanat nga nna, kaja ai amu galaw u, dai amu hta shanu nga nna, sadi saka hpe tam mu. Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na ring ndai. Shi gaw na a dinghpring ai hpe sumlawm nhtoi zawn, na a dawdan ai hpe jang hpungdim shingkang zawn shapraw dan na ra ai. Yehowa a man e amu sha nga nna, shi hpe ala nga u, myit magaw ai hku maw nna shabyin lu ai hte n hkru ai lam hta awng nga ai wa a jaw e myit hkrung kahtat e natsi baw tai kau u, n-yung hkungdu e myit hkrung kahtat e yubak sha pru na ra ai. Myit chyawp ai ni a lam myit hkrung, n chyawp ai ni grang kau na hkawm na mara ai. Yehowa hta myit mada ai ni lamu ga hpe madu lu na mara ai. Gade n na yang, tara n mang ai ni nga nga lu na n rai, shi shanu ai shara e tam yu yang, shi n nga ai. Myit grip ai ni mahtang lamu ga hpe madu lu nna, angwi apyaw de sharawng awng na mara ai. Tara n mang ai wa, tara n mang ai wa, dingman ai wa hpe ngaja ai hku maw nna, shi a wa uchik da wu ai. Shi a nhtoi du na ra ai. Shi a nhtoi du na ra ai. Shi a nhtoi du na ra ai, dai Madu chye nna, dai Madu chye nga nna, shi hpe mani kau da wu ai. Nni nkri hkrum ai ni hte masat nyem ni hpe kataw u ga, lam dinghpring hkam ai ni hpe sa kau na nga, tara n mang ai ni nhtu shaw nna n-jen shajang nga ma ai. Shanhte a nhtu tinang a salum hta dinggrau wa nna, shanhte a n-jen ni mung agrau mana malu ai. Grai chyeju kaba sai, Junior Tam kaw na ya hpang jahtum hku na, Shayi Lasang Grace kaw na shingtawng mat wa na re, Shayi Lasang Grace hpe Yesu mying hta shaga law. Ngai na mying gaw Lasang Grace le, Chyum laika tinang gaw, Shakawn Kungdawn laika, Dawi a matu, n shaw ai ni a lam myit hkrung kahtet e, n hkru ai yang galaw ai ni hpe hkum manawng e, singdun zun shanhte a lam dan hkaw ai hkrum nna, shanli ai matu zawn tinang na mara ai. Yehowa hpe shana shana nna na, kaja ai amu galaw u, dan mu da, sabi sahka hpe htang u, Yehowa hta sharawng awng nna na, na a myit pyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Na a hpang Yehowa hpe a ya u, shi hpe hkang sha nga u, shi sha lu na na ru ndai. Shi ga na a dinghpring ai hpe shawng nhtoi zawn, na a galaw da ai hpe shingkang zawn shapraw da na ra ai. Yehowa a man e amyu sha na, n na shi hpe a na u ga, myit magaw ai hku ngu nna, shabyin lu ai hte n hkru ai lam hta awng ga ai wa, jaw e myit hkrung kahtet e masin gaw ai hkang u, n yu hkungdu e myit hkrung kahtet e yubak shapraw da na ra ai. N shaw ai ni hkang hkau ai hkrum na mara ai. Yehowa hpe myit mada ai ni, lam ga hpe madu lu na mara ai. Nga nga nna ndai shi shanu ai shara e htan lu yang, shi n nga ai. Myit dik ai ni hkang lam ga hpe madu lu na, hte sak hkrung ni n-ga hkungga ra ai ni, nhtoi shawng nna ndai shachyun nga ma ai, shanhte a hkum htim na a hkying ni hkingrang wa nna, shanhte a nta madung dung agraw nga na ma yu ai. Chyeju kaba ai. Chyeju kaba sai law. Ya matut nna kaba htum rai nga ai junior high ni kaw na matut nna shingjawng mat wa na re. Shawng nnan Shayi Lasang Esther kaw na shingjawng mat wa na re. Shayi Lasang Esther hpe Yesu ningsang hta saw shaga ai law. Dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkarang la ai hte maren, shi hta e hkrung nga mu, shi hta e lu jun lagaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shagrung hkungdaw ai hte gaw hta wa mu. Kasa Hkristu a hkrang ai hta n bung ai, wunlang wa ahkang ai hkara hte masha a mung htum maroi ga hka ai zai ten ya hte ya rai nga ai. Hkrai hkara ga hte kadoi mung nanhte hte hkra lu u ga, sadi nga mu. 9, kaning rai nme law, Hkristu a gawshima hta Karai Wa a, Karai Kasha a shangun nga ai. Shi hta e mung nanhte hkum sut nga myit dai. Shi gaw galoi ya lu ai ni hte ahkang ya lu ai ni yawng mayawng a gaw rai nga ai. 11, Hkristu a matu galoi hkam ai hkumhkrang na masha hpe shalun hkau ai, lahta hte n le ai matu galoi hkam ai hte, nanhte shi hta e hkam manit dai. Shi gaw baptisma hkam ai lam hta nanhte shi hte rau wa nna, si mat ai ni kaw na shi hpe hkum sharawng la ai Karai Kasang a shaja ai hta, hkam sha ai hta, mara e shi hte rau sharawng la ai mi hkum manit dai. 13, nanhte gaw hkra hkrup rai nna, nanhte a hkum sham a matu galoi n hkam ai hte, shatsi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hte shi hpe rau hkum ya manit dai. 14, nanhte a hkyit hpik ai yawng mayawng hte shi raw dat hkau ya nna, nanhte hkam shai ai hte ra ai ga rau ai, nanhte hpe ya ai dat hpang hte matsun hkau ya ai. 15, yu aya hte ahkang aya lu ai ni hte hkut jahkaw hkau htawm, shi dai ni hpe len len mahkawn hkau nna, dai nlang hta shanhte a ntsa e hkada n daw nga mu ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai law, matut nna, nambat lahkawng hku na, Maran Seng Hpring Htoi kaw na shang shingjawng mat wa na le, Maran Seng Hpring Htoi hpe Yesu ningsang hta saw shaga ai law. Ngai na mying gaw Maran Seng Hpring Htoi re. Ngai shadum na chyum laika gaw, Sakawng Lungdawng laika a, Hkawlawse ni gaw shadum dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 6 kaw na 15, 6. Dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e ahkawng nga mu. 7, shi hta e lu jun nna, baw da ai hte, nanhte sharin atsin la ai hta, nang nang hkang hkang lai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htang wa mu. Masat, Hkristu a hkang ai tara hte n bung ai mungga a hkang ai tara hte masha a matsun maroi kang ai chyai byen ya hte di ra nga ai hparen hkalau ga hte kadai mung nanhte hpe n hkalau lu ga, sadi nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu a bawng shanglawt hta rai wa a madung sunhpak ai a shanu nga a, shi hta e mung, nanhte hkum tsup na myit dai. Shi gaw du aya lu ai ni hte aya lu ai ni yawng mayawng a baw la nga ai. 11, Hkristu a matu doi hkang ai mung ai, hkum hkalau na asan hpe shalun kau ai ra hte n re ai matu doi hkang ai hpe nanhte shi hta e hkang manit dai. 12, baptisma hkang ai lam hta nanhte shi hte rau lup wa nna, si mat ai ni na hte hkrung sharawp ra ai rau, sharawp ra ai mung, hkrung manit dai. 13, nanhte gaw tara tawt rai ni, nanhte a hkrun sha ai matu doi hkang ai hte kasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau hkrun sha nit dai. 14, anhte a shupit ai yawng mayawng hte hpe sharawp da kau ya nga, anhte hte nhtang shai ai hte da ga lu ai, anhte hpe kayang ai lata jahprang hpe jung hkau ya nu ai. 15, du aya hte ahkang aya lu ai ni hpe htawt jahkrat kau nhtawm, shi dai ni hpe leng leng atang htawng nna, dai wudang hta shade ang tsa e hkadang law la mu ai. Dai chyeju kaba sai, matut nna Junior High Hpung kaw na hpang jahtum Shadang Gaw Lu De Ni A kaw na shingtawng mat wa na re, Shadang Gaw Lu De Ni A hpe Yesu Hkristu hpe saw shaga ai law. Na, mi gaw, gaw re. Nye mying gaw, gaw re, yang yang re. Gaw re se ni gaw, shakun dai dai ga, gaw gu ga, tawng, daw kaji 6 na, 15. Dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hte hkam hkarang ra ai hte, nga Malai shi hta e ahkang nga me, shi hpe laring na ga da nga ai hpe, nanhte sharin ahkyen ra ai hte, nang nang hpang a hpa nga ai, dai hpa e shakawn kungdawn ai hte rau hkam wa me, Hkristu a shajawng ai hta n lung ai, mang hkam ga ai, hpang ai tara hte masha a lajang manau ga hpang ai rai mi nga ai, re lai nga ai, grau ga hpe kadai na nung, anhte hpe nung hkara lu ai hta sadi na ngut. Kaning rai nna rai, Hkristu a gawgawng shang ga hta galoi wa a malai numsham hpe sama a shana ai, shi hta e nang nanhte hte tsun nga mi dai, shi kaw lu aya lu ai ni hte, ang hkang aya lu ai ni, aya aya a ga rai nga ai, Hkristu a matu shaloi kam ai nga ai, hkungran na masha hpe sharan hkrum ai, ret tai ra re ai matu kadaw lu nga ai hpe, Baptisma hkam ai sat hta nanhte shi hta ram ram wa nga, shi mada ai ni kaw na sha, sharam ra ai, ai hte hkam sha ai a manau hte shanhte sharam ra ai, hkum mani let, nanhte gaw tara sat rai nna, nanhte a numsha a matu kadaw n hpa ai hte, shayi sha ni rai nga re ai, nmun shi gaw, nanhte hpe shi hta rau, shi hte rau shat hkak dum ya myit dai, anhte a shayi ai maya n hte shi rau lam lu ya ai, gaw ya na, anhte hpe n htan shai ai, n htan shai ai hte, mada ai ga ram ai. Mari, nang a Josep, Jakob hpe myit hpang ya, Yawsep a ya, n rai, du aya hte ahkang aya lu ai ni hpe hpang dap htawk jahprang kau kau nna, shi dai ni hpe nen nen mat ai, na kau nga dai yawng hpe, shanhte a myit hte ntsa e ahkang ahkang ni hkang da na. Dai chyeju kaba sai law, dai ni shang shingjawng mat ai ma ni gaw ndai hte rai sai. Ya, tara agyi ni mat ni hpe pawng nga ai ten hta, anhte a kawa, hpung up sara, Reverend Hkang Da Jang Ja kaw na, dai ni na Chyum laika ma ni shingjawng mat wa ai hte seng nna, hpaji jaw ra ai ni, tsun ra ai ni hpe n-gun jaw ga tsun la na matu, sara hpe Yesu mying hta saw shaga ai law. Grai chyeju kaba sai, shawng nnan ma ni shingjawng mat wa ai ma ni hpe anhte tap hkawk kaba hte jaw shagrau ga. Grai kabu ai rai sa, ya shawng nnan ai ma ni ndai chye ai tsun ai hta e, hpa baw mu lu ai ni nga, shakut ai, tsun mayu ai ngu, they want to express their identity, the Kachin identity ngu yin dai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte seng ai lam hpe e, dai shawng nnan ndai hpe e, hkak shalat e, shapraw mi dan ai i. Dai gaw hpa baw tang ai, shanhte a ndai mawn sumli ai bu hpun ai lam ni mahkra ngu na sharawng shara hte, shanhte e ai kap nga baw ai i, dai hku rai di na, shanhte dai rai sai ngu lam hpe e, tsun mayu hku re, ndai gaw grai kaja ai lam rai sa. Bai na ya, dai ni na hti mat wa ai mungga gaw, nu wa ni kaw na, ndai mungga ni hpe atsawm sha ndai mu na chye na re, ndai gaw dai ni anhte KCPC a ru jung ai, ya dai ni anhte dai hpe e n-gun la na, nawku hpung gaw de sa wa ai lam rai nga. Ya ndai gaw dai Esaia daw ba 54 daw kaji 2 kaw na 5 nga, ndai gaw i na sumhpung ra ni jat wa u ga law, Kolose laika ni, ndai zawn re ni, ndai ni gaw dai ni anhte a hpung a motto ngu ai ndai ga baw shatai na ndai galaw mat wa ai lam ni rai nga ai ngu lam hpe e tsun mayu hku re. Bai na ya myit na tsun ai i, bu hpun mawn sumli ai lam ni gaw mahkra ndai hkrak zen rai nga. Yang gaw ndai kaw bai yu ai ten hta gaw, anhte bu hpun mawn sumli kaw pyi naw, chyi mi modernize galaw dan da ai hpaw tsun dai ni le i, prat hta hkan na ndai bu hpun mawn sumli ai ni, lawm ai, nkau mi mung ndai hkinghku hkrak rai di na, n-ga hte zawn rai di na, soi hte, hpa baw hte rai di na, hkrak rai di na, ndai ni gaw grai mai kaja ai lam rai nga ai ngu. Bai na ma ni ndai shanhte ndai tsun mat wa ai lam ni hta e, ya ndai kaw ma nkau mi nga yang, ndai kaw tsun ai mi nnan nsen pru wa sai i, mai chyi mi bai sit dat ya dan hta, shi mi kajawng mat ai wa rai yang hpe, bai n pru wa gwi kaw tsun ai ni ndai nga, ndai gaw shanhte i chye ai. Bai na nkau mi hpa baw tang nga yang gaw, kalang lang wa anhte ndai shinggan kaw shaman shakyang ai dan hta, okay rai. Dai jang e, masha man kaw bai tsap ai, with action in the action hku na galaw gaw rai di jang nang ai, shanhte hta chyi mi, myit hta tsang mat ai zawn zawn rai gaw, le, nkau mi anhte gaw atsawm sha madat yu ai gaw zawn rai yang, anhte gaw hpa baw gun nga gaw i, dai baw ni tsun ai hta, ma ni hte ndai pring tat ngu ga le i, shing ai ngaw ndai, chyi mi ma gaw nga ai hku re ngaw. Bai na ndai ma ni kaw e, law malawng gaw, ndai accents, ndai nsen ni kaw hpa baw tang a ndai ra hte la zawn re ni i, makoi bu ngu gaw le i, ndai ngu lu na, bai na shi hte si i, si hta nga baw i, shi hta nga baw rai yang, si hta nga baw rai yang, lachyum ma chyi mi gaw wora di shai mat wa chye le i, dai lam jaw, ndai ni gaw anhte bai mai sharai la ai lam rai nga ai ngu, ndai gaw, tsun ai law law tsun yang e, gaw, grau na shanhte ndai hpe i atsawm sha matsing mat wa na re ngu. Bai na ndai gyip nga i, myit gyip, myit gyip nga i, myit grip nga, nkau mi myit na grip nga rai, di na hti e, myit grip ai nga gaw ndai rai nga, ndai rai nga, myit gyip ai nga gaw, chyin myawng de nga gaw i, gyip ai nga gaw, myit gyip ai spelling gaw bung ai le i le, gyip, gyip, gyip ai nga gaw, shi na a kaw ra nga yang gaw, grai ting chyet na lai mung, nau wa lut lut lat lat n re sha, dai i, ani taw, alaw taw nga gaw rai, di na dai gaw tsun de, dai tsun ai hku rai nga ai ngu. Ya ndai nkau mi gaw ndai Chyum laika hti ai gaw anhte mu ya hkan mung gaw, dai tsun ai, hti ai lam hta, tsawmra mi galu ai tsun de i, ndai nkau mi alut n lu ai tsun de ni mu dai nga ai. Rai timung, dai na de yu ai hta, mahkra ngu na ram, okay rai, nkau mi laika yu ai nga timung, tsang ai i, malap na tsang na, chyi mi gan yu la, dai ram hpa re. Dai ram majaw gaw, ndai ni mahkra rai tinang dai mai kaja lam rai nga ai. Dai ram majaw, ya ndai ma ni shanhte ndai myit na tsun ai ndai nsen ndai htung ni, ya Japan ga gaw, ga shaga ni hku sha sa ai gaw le, i law ai, law nawng gaw dai hku sa ai gaw law ai. Dai jang e, anhte kalang lang anhte ndai Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw ga shaga ten hta, ja ra ai gaw ja ai i, kya ra ai gaw kya ai, tinang e dai gaw tsun ai, tinang kalang lang anhte na intonation mu rai, tinang nsen tsaw nem mu, tsun ai ni mu anhte ndai sa ai lam ni nga ai ngu rai, di shang na, ndai hpe ma tsun mayu hku re ngu. Bai na ya ndai, nkau mi ya ndai gaw tsun ai, ten hta myit na tsun ai i, chyi mi, masha manu kalang ta rai jang, yu taw nga ai law jang, myi mahkra gaw yu taw nga ai jang, chyi mi, shanhte hta i ndai chyi mi rap ngu na, tsang ai gaw tsun ai mi, di, lakmawa ndai gaw, shawng gaw ndai gaw tsun ai, hkawp tingnyang up hte nga yang, tingnyang up gaw ndai de rai nga ai, ndai gaw tsun ai ni, anhte i, byin chye kalang lang, n hti n htang mu byin chye le i, dai gaw tsun ai rai jang e, ndai tsun ai ni, anhte bai atsawm sha rai tinang ma ni hpe, hpa majaw shi a lachyum ni ma anhte tsun dan ra na re ngu, bai na ya ndai Chyum laika a lachyum ma anhte ndai tsun ai gaw, Chyum laika shakrai ai, Jinghpaw ga gaw ndai shakrai ai nga myit nkau mi, ndai gaw tsun ai gaw, ngai Chyum laika tsun na nga gaw i, ndai kaw gaw ya ndai gaw tsun ai gaw n rai nga, English ga gaw tsun ai nga gaw i, saying, talking nga gaw tsun ai, di ndai gaw English ga gaw recitation gaw ndai yut de gaw, chyan sa yut de, shakrai Jinghpaw mung gaw shakrai ai ga nga i ndai. Chyum laika shakrai ai nga rai tinang, ndai zawn e, ga si ni anhte ndai ma gaw bai sharin ya ra na lam rai na re ngu, bai na ndai n shawk ngu hpe tsun ai gaw, n shawk nga, n shawk nga gaw tsun ai. Ndai gaw anhte nan dai, hpa baw na nga, bai sharai ya mai byin ai gaw tsun ai ni, law law rai nga ai ngu, dai rai majaw, ya grau na ndai hpang jahtum hku na tsun mayu lam hta, dai ni na chyet ai ndai mungga gaw anhte a nawku hpung a hta e jai lang mat wa ai, madi shadaw mat wa ai mungga ni re. Ndai mungga ni kalang alut chyet tawn da sai, hti tawn da sai hpe ngut sat yang ngut mat sai ngut n re sha, dai ni shang lawm ai ni hta tinang kaga ma ni hta, ndai hpe atsawm sha bai hti ai nsen hpe i jaw hka, la hte ra, lamen, lamen ngu na i tsun ai gaw, lamen rai nga ga jang gaw, ramen nga ai, dai zawn de gaw, ndai ma chyi mi nsen pa, dai hku bai galaw ya yang gaw, mai n hten gaw, bai na ndai Chyum laika ni a lachyum hpe e, kanu kawa ni anhte sara sarama ni ma bai tsun dan yang gaw, mai ngu na ma wa ra jang gaw, anhte hpung up sara ni, i sarama ni, hpungtau ni hte tim, anhte ndai hpe bai jahkrup rai tinang ndai, ya htu wa na teng hkan de i, ndai gaw, dai zawn de, lachyum ma chye jang, hkrak di jang, hpa majaw ngu lam hpe lu tsun yang gaw, anhte a ndai Chyum laika shakrai ai gaw, grau na tang du na lam rai na re ngu. Bai na anhte ma ni, bu hpun tawng hpe e, anhte ndai zawn re shara kaw she anhte yawng lawng hpun ai kaga ten hkan nau n hpun rai majaw, mai byin rap mi hpun, dai gaw he, hpun yang she dai grau na myit ma rawt wa ai anhte a identity, anhte gaw kadai re ngu lam hpe htawng madun ai lam mung ndai rai nga ai ngu, dai rai majaw, ndai hpe ma gaw anhte matut nna gaw, galaw sa wa ra na re ngu, ginchyum hku na gaw, ndai zawn re di sa wa na lam hta, woi awn ai hpung up hpung sara, sara sarama, hpungtau ni, kanu kawa ni, ma ni i, ngu na ndai hku rai di shang na, anhte ndai yawng jawm, anhte galaw jang she grau na ma ni mung, grau na chye chyang ai lam rai na re ngu, ya, galu ai, nkau mi gaw galu ai lam ni mung nga timung, shanhte ahkyak ai gaw atsawm sha chye hpyi na i, ndai lam rai na re ngu rai timung na, hpa baw mi rai timung, ndai hpe gaw anhte mai sharai la ai, mai galaw la ai lam rai nga ai, ngu lam hpe mung, ma ni hpe mung myit n jaw n hkyen na matu, kalang lang anhte mani kau ai zawn re majaw, shanhte chyi mi i, lamik tun matwa ai zawn re rai, rai jang dai nsen bai n pru wa gaw, myit hpung a nsen tsawmra mi rai tina, tsawmra mi yu na rai jang gaw, shi nsen nem hkrat mawa ai gaw zawn re, ndai ni gaw, hpa baw mi rai ndai ni gaw mai sharai la lu ai lam law law nga ai, ngu lam hpe e, tsun dat ai, tsun dan mayu hku re, dai rai majaw gaw, mahkra bai dingdung ga nga yang, dai na de na ndai galaw ai shang lawm ai lam yawng shakut sai, mai kaja ai lam de, yawng gaw lahkrit ra ra hte shang lawm nga ai, ngu lam hpe e, n-gun jaw ai hte hpungdim dat ai yawng rai chyeju kaba sai. Anhte hpe hpaji jaw let, du na ra ai ten hta na ra lam ni hpe shadum tsun mat ai, anhte a hpungwai sara hpe grai chyeju kaba sai law. Ya ten hta anhte tara agyi ni kaw na amat ni hpe lu la sai re. Rai yang, shawng nnan kaji pang rai nga ai KG ni hpe shawng nnan kaw na kumhpa shagrau wa na re. Ndai kumhpa hpe gaw anhte a hpungwai sara Reverend Hkang Ra Bang Ja kaw na shagrau ya rit, ngu na saw shaga ai. Shawng nnan KG kaw na nambat langai amat 275 hte gaw, Lashi Labya Nawban Mai kaw na lu mat ai re. Shadang sha, Lashi Labya Nawban Mai, kumhpa la na hku sa wa rit. Matut na, nambat lahkawng hku na, amat 274 hte, Shadang Lahpai Zau San Gang kaw na lu mat ai re. Shadang Lahpai Zau San Gang hpe kumhpa la na matu saw shaga ai law. Chyeju kaba sai, matut nna, nambat masum gaw, amat 272, Shadang Lahpai Zau Let Naw kaw na, Shadang Lahpai Zau Let Naw. KG kaji pang ni hpe kumhpa shagrau ya mat ai sara hpe grai chyeju kaba sai. Matut nna primary ni hpe kumhpa shagrau ya na matu, Hpung salang sara Nang Zing Naw La hpe saw shaga ai law. Hpungtau hpung salang Nang Zing Naw La hpe saw shaga ai law. Nambat langai hku na, Maran Alice Nang Ja Pan Seng, amat 278 hte nambat langai lu mat ai re. Shi, Maran Alice Nang Ja Pan Seng, kumhpa sa la na matu sa wa rit. Malai Kanau kaw na sa la na re. Chyeju kaba sai, matut nna amat 274 hte Maran Victor Zau Myat lu ai re, Maran Victor Zau Myat, kumhpa sa la ya rit. Chyeju kaba sai, matut nna, Shadang Lasang Peter, amat 219 hte nambat masum lu sai re, kumhpa sa la ya rit. Malai Kana kaw na sa la re. Wa ni ya hpaw da wa ding na la, ma ni da ai. Chyeju kaba sai, kumhpa shagrau ya mat ai, hpungtau sara Nang Zing Naw La hpe grai chyeju kaba sai re, matut nna, junior ni hpe kumhpa hpe jaw wa na re, junior ni hpe kumhpa shagrau ya na matu, hpungtau salang Lahpai Zau Maw hpe saw shaga ai law. Amat 276 hte, Shayi Lazum Pan Seng Ja, kumhpa sa wa ya rit. Nambat 2 hpyi na, amat 274, Shayi Lashi Labya Je Pang Mai hku re, Shayi Lashi Labya Je Pang Mai kumhpa sa wa ya rit. Chyeju kaba sai, matut na, nambat 3 hpyi na, amat 250 hte, Shayi Tangbau Seng Mun Awng, Shayi Tangbau Seng Mun Awng, nambat 3 kumhpa sa la ya rit. Junior ni hpe kumhpa shagrau ya ai, hpungtau salang Lahpai Zau Maw hpe grai chyeju kaba sai hku re. Matut na, junior high ni hpe kumhpa bai jaw wa na re. Junior high ni hpe kumhpa hpungtau salang Jan Lahpai Hkatawng kaw na shagrau ya na matu, saw shaga ai law. Amat 249 hte, Shayi Lasang Esther, nambat 2 ni sai re. Shayi Lasang Esther, kumhpa sa la ya rit. Matut na, amat 247 hte, nambat 2 hpe, Marang Seng Hkrin Htoi. Marang Seng Hkrin Htoi, kumhpa sa la ya rit. Matut na, nambat 3, amat 203 hte, Shadang Gaw Lu Denia, kumhpa sa la ya rit. Hpungtau Hpung Salang Lahpai Jan Hkatawng hpe grai chyeju dum sai hku re. Dai ni, ma ni rai ram ai hku na shingdawng mat wa hpe mu lu ai, grau nna kaji, KG kaw na ni mung rai re na, hti myit mayu na shingdawng mat ai ni gaw KG ni re. Dai ni shingdawng mat ai ni, nambat n lu ai rai timung, shang lawm, n-gun shang lawm let rai re na shakut mat ai ma ni langai hkrai hpe mung, anhte kaw na kumhpa shagrau na matu hkyen lajang dat ga ai. Shadang Lahpai Zau Let Naw, kumhpa hpe naw sa la ya rit, Zau Let. Shadang Lahpai Zau San Gam. Shayi Magawng Seng San Mai. Kumhpa hpe gaw, Jan, amu madu, ning bai ku gaw na naw sa. Kumhpa lu ni hpe timung, dai yawng hpe bai jaw re la. Magawng Seng San Mai, Shayi Magawng Seng San Mai, Shadang Lahpai Zau Let Naw, Labya Zai Li Awng, Shadang Labya Zai Li Awng, Shadang Nhtum George Brang Nang Awng, Lashi Labya Naw Bang Mai, Shadang Zinwa Zau San Seng, kumhpa naw sa la ya. Jan, woi hku bat ai shachyit dum sai law, matut nna, jan lahpai, nang bang kaw na kumhpa ni hpe matut na shalai ya rit. Primary tang kaw na, Maram Alice Nangja Pang Seng, Maram Victor Zau Mya, Lasang Peter ni hpe sa la ya. Junior tang kaw na, Shayi Nang Zing Seng San, Lashi Lamya Chye Pang Mai, Lazum Pang Seng Ja, Tangbau Seng Mun Awng, Lasang Grace ni hpa sa la ai. Na Junior High kaw na shawng lawm mat ai, Shayi Lasang Esther, Maram Seng Hprim Htoi, Shadang Gaw Lu Dania. Nhpa shadau ya mat ai, jan lahpai, nang bang hpe grai chyeju kaba sai hpe, dai ni, ma ni jawng lunglet rai, laika ni grai law rai timung, chyum laika shaka ai hta grai rai na shakut na shang lawm mat wa ai, laika lam shagu hta, shawng man hte rau rai na, kanu kawa ni atsam dap ya majaw, dai ni anhte Sunday school ma ni na, dai hkying 14 na, chyum laika shingdawng ai hpe ya mu sai re, ya, chyum laika shingdawng ai hpang, ya, hpung sum kaw na, anhte hpe hpung up ai nkau, salang lahpai, Zau Maw kaw na, kyu hpyi ya let, dai ni na, ndai chyum laika shingdawng ai hpawng hpe shangut na re. Hpung kau salang lahpai Zau Maw hpe, kyu hpyi a dan shaga ai gaw. Kyu hpyi hpung yu ga. Anhte hpe galoi mung tsawra n chye ai hpan da Madu Kasang Madu, Wa Karai Kasang e, dai ni Wa shaman ya ai, tsawra ai ma ni hku na, Wa a myit mungga hpe atsam marai hte langai hkrai hku na, chye shang lu majaw mung, Wa a chyeju hpe dang sumga chyeju jashawn nga ai law, gumlau langai hkrai mung shang lawm let, n-gun atsam dap let, ap nawng lu ai majaw mung, chyeju dum ai law, matut na chyum mungga hte lakap let grau nna, galu kaba jat wa ai ma ni wa sharin shatai ya rit. Matut na nawku hpung hta mung, shang nawng ap nawng chye ai ni langai hkrai wa sharin shatai ya rit. Matut na hpaji lam hta mung, hkawng sa lam shagu hta, laika sharin ga ai hkrung lam shagu hta mung wa shaman ya rit. Wa kaw na chyoi pra Wenyi n-gun atsam